Shalom, horas ma hubanta haganupan. Paima ibuka hita horjanta ibagas sadari on, pasirsir hita panorangta laho marsaor pakon hata ni Naibata. Dear, paunduk hita hauhuranta, martonggo ma hita. Ibagas unduk ni uhur roh do hanami hu lobei-Mu Tuhan, padaskon haganup hata tarima kasih nami bani hasirsiran-Mu mamberehon pasu-pasu tongah-tongah ni goluh nami, ipardimata Ham do goluh nami das bani panorang on, janah adong ope panorang hubennami laho manangar hata-Mu in. Urupi Ham ma hanami Tuhan laho manangar, mangkorjahon haganupan hata-Mu in. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus martonggo hanami hu Bamu. Amen. Hita haganupan, na jadi bahan renungan hubanta ibagas sadari on, ibuat ma ai humbani Jakaria bindu 9 ayat 9. Marmalas ni uhur tumang ma ho, ale boru Sion, marolop-olop ma ho, ale boru Jerusalem, tonggor ma, na roh do rajamin marayak ho, parpintor anjaha siparmonang do ia. Toruh do uhurni, anjaha mangajak halode, anak ni halode boru-boru. Singgan jai ma dasni. Bapa inang hita haganupan, keadaan yang tidak damai sering sekali membuat kita kehilangan harapan. Lalu pertanyaannya, apa sajakah sebenarnya hal-hal yang mampu membuat kita merasakan kedamaian di dalam kehidupan ini? Apakah habayakon, keluarga, pekerjaan, atau mungkin pasangan hidup? Lang boi ipungkiri hita bahasa haganupan halak pasti mangkasiholhon hadameon na terjadi ibagas goluhni. Janah lang jarang piga-piga halak berusaha sekeras mungkin untuk mendekati beberapa tokoh yang lebih berpengaruh demi aha na isobut hadameon nongkan. Lalu apakah yang terjadi? Yang terjadi justru kedamaian itu berlari meninggalkan manusia. Bapa inang hita haganupan, memang habayakon, keluarga, pasangan pakon pekerjaan mampu do mambere hadameon i tongah-tongah ni goluh ni jolma. Tapi na maningon idingat hita bahwa haganupan ai na boi salpu do on dalam sekejap mata. Berarti haganupan jolma membutuhkan apa yang disebut dengan kedamaian yang abadi. Nah, bagaimana cara kita untuk memperoleh kedamaian yang abadi tersebut? Caranya dengan membangun relasi yang bagus dengan Raja Damai. Dengan membangun relasi yang bagus dengan Jesus Kristus. Tontu, ase pe habayakon nongkan domma mago, mampu do hita bertahan ibagas hadameon. Ase pe keluarga na ihaholongi hita pergi meninggalkan kita, kita masih tetap mampu untuk merasakan kedamaian hidup. Karena apa? Karena tadi relasi yang baik dengan Sang Raja Damai. Domu hujai, na boi buat hita ai ma bahwa ketika kita bergantung kepada manusia, maka kita akan sulit untuk merasakan kedamaian hidup. Nah, on ma homa na terjadi i tongah-tongah ni bangsa Israel. Piga-piga bangsa na adong i sekitar ni sidea, na termasuk homa bangsa na menjajah sidea, on ai ma kaum-kaum intelektual, na bayak secara ekonomi, na mapan secara ekonomi, janah na jago ibagas bidang peperangan. Sukun-sukunni, apakah sidea mangahapkon kedamaian ibagas goluhni? Anggo ibasa hita humbani ayat 1 das hubani ayat 8, isobut ma ijai piga-piga bangsa na pentar, tapi demi kedamaian, kenyamanan hidup, mereka rela melakukan peperangan. Nah, on ma na isobut nongkan bahasa hubungan, ketika hubungan atap pe relasi dengan Tuhan dengan baik, maka kedamaian itu akan sulit untuk didapatkan. Karena apa? Karena kita lupa, kita tidak tahu bahwa ternyata jalan yang kita tempuh untuk memperoleh kedamaian sudah jauh dari apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Nah, na mangihut use, Bapa Inang, bani panorang ai, bangsa Israel baru pe mulak hun habuangan Babel. Nah, ketika mereka pergi ke Jerusalem, mereka mendapati bahwa rumah panombahan ni Naibata, Bait Allah, sudah dalam keadaan rusak dan keadaan hancur. Nah, jadi Bapa Inang, keadaan Bait Allah yang sudah hancur dan kehidupan yang dipenuhi dengan peperangan membuat mereka seolah-olah kehilangan harapan dan jauh dari kedamaian kehidupan. Jadi aha na boi buat hita humbani keadaan ni bangsa Israel bani panorang ai? Berangkat hita humbani arti nama Zakaria. Zakaria artinya adalah Allah mengingat. Maka ketika Zakaria padaskon hata ni Naibata hu tongah-tongah ni bangsa Israel, Zakaria sihol menegaskan bahwa seberat, seburuk, atau seberat apapun hidupmu hari ini, ingatlah bahwa Allah tetap mengingat engkau. Maka sadarilah bahwa di dalam hidup ini kau tidak akan pernah sendiri, karena Naibata domma roh mamboan harapan pakon mamboan hadameion i tongah-tongah ni goluh ni jolma. Marmalas ni uhur tumang ma ho, marolop-olop ma ho ale boru Jerusalem, tonggor ma, na roh do rajamin marayak ho. Bapa inang, ijon Nabi Zakaria sihol mangarahkon haganupan bangsa Israel, sonai age hita na adong bani jaman sondahon on, ase marmalas ni uhur tumang, janah marolop-olop ma hita bani na sihol mangalo-alo parroh ni raja na sihol roh ai. Bapa inang, parroh ni raja ai lang marhitehon ni pasukan tempur, pasukan perang, lang marhitehon ni perlengkapan-perlengkapan perang. Halani aha? Halani ketika Naibata roh manuhu jolma marhitehon ni perlengkapan perang, berarti Naibata sihol memulai peperangan dengan manusia yang penuh dosa itu. Tapi Naibata, raja na sihol roh ai, roh ibagas kerendahan hati, kelemahlembutan, dengan tujuan untuk mengakhiri segala peperangan. Nah, bapa inang, mase ma Naibata berinisiatif roh manohu haganupan jolma marhitehon ni Jesus Kristus? Halani botoh do Naibatanta ai pasal gogoh ni jolma. Nah, hita haganupan sarupa do ai songon kisah ni Adam pakon si Hawa. Sanggah sidea mangkorjahon dosa, marponop do sidea. Tapi halani botoh do Naibatanta ai pasal gogohta, roh do Naibata manohu Adam pakon si Hawa laho menawarkan sebuah perdamaian. Nah, bapa inang, Naibatanta on ai ma Naibata yang bukan hanya sekedar kata-kata dan bukan hanya sekedar janji-janji. Ketika Naibata domma marjanji laho mambere haluahon hu tongah-tongah ni halak na gok ibagas dosa, maka Naibata roh manohu jolma in marhitehon ni Jesus Kristus. Halani ai bapa inang, seharusni ibagas goluh ni halak na porsaya hubani Naibata, lang adong be istilah hilang harapan atau lang adong be istilah putus asa ibagas goluhni. Halani aha? Halani yakin betul do ia bahwa sedingin dan segelap apapun perjalanan hidup yang dilaluinya, dia akan percaya bahwa Yesus tetap ada di sana. Maka rahasia hidup yang damai cuma satu. Bangunlah relasi yang baik dengan Tuhan Allahmu yang adalah Raja Damai. Nah, ketika menjalin sebuah hubungan, tidak cukup hanya satu orang saja yang mengalami jatuh cinta, tetapi kedua belah pihak pun harus saling jatuh cinta supaya hubungan itu tetap hidup. Nah, ketika Tuhan Allah kita sudah menunjukkan kasih-Nya melalui Yesus Kristus yang datang manohu haganupan jolma sipardosa, lalu bagaimana dengan kita? Ketika Naibata domma roh mamboan harapan pakon damai i tongah-tongah ni pargoluhan ni jolma, lalu bagaimana dengan kita? Roma 12 ayat 18 do mangkatahon songon on: Anggo tarbahen, sibar na tarhorjahon nasiam, mardame ma nasiam pakon haganupan halak. Jadi bapa inang, anggo goluhta domma ipadame Naibata marhitehon ni Jesus Kristus, halani ai, mari berlomba-lomba untuk jadi si pembawa damai di tengah-tengah kehidupan ini. Amen. Martonggo ma. Tarima kasih Tuhan, halani domma roh Ham manohu hanami mamboan harapan pakon hadameon i tongah-tongah ni goluhnami. Halani ai Tuhan, halani domma ijalo hanami hadameon na humbamu, ajari Ham janah urupi Ham ma hanami, ase jadi siboan dame hanami i tongah-tongah ni goluhnami. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus martonggo hanami hubamu. Amen.